Чун хавалӗ ҫирӗппи, йывӑрлӑхсене парӑнтарма пултарни, нимӗнле ӗҫрен писменни. Ҫакӑ ӗмӗре вӑрӑмлатма тата ватлӑх ҫулӗсенче те тулли пурнӑҫпа киленме пулӑшать иккен. Кун пирки сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Сирӗнпе эпӗ, Ирина Николаева, ырӑ кун пултӑр. Тӑвай районӗнчи Виктор Григорьева республикӑри чи аслӑ тракторист тесен те йӑнӑш пулмӗ. 85 ҫула ҫитнӗскер хушма хуҫалӑхӗнче вӑл халӗ те хӑех хуҫаланать. Ҫамрӑксемпе танах пахча сухалать, утӑ турттарса килет. Ӗмӗрне культура ӗҫне халалланӑ Виктор Григорьевич ял ҫыннисене кино кӑтартнӑ. Ҫавах та тивӗҫлӗ канӑва тухсан кулленхи пурнӑҫра уйрӑмах кирлӗ специальноҫе алла илнӗ. Вот примерно ман чӑрӑлмас. Е вара кӑна мӗн туса илеп те качча туса топливо пытӑр тесе мӗн качча тӑвап, вара чӑтсарап нормально. Угу. Ма слушсӑраппӑр, вот мӗн тусан аккунан киввине юхтарса кӑлараппӑр та ҫӗннине аксан яраппӑр. Пӗчӗк тракторне Виктор Григорьев юсавлӑ та ӗҫлеме хатӗр тытса тӑрать. Ялта кирек хӑш самантра та техникӑна чӗртсе уй-хире тухма тивет. Тӗлӗнмелле пек, анчах шап-шап рулӗ умне вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухсан ларнӑ. Ӗмӗрне ӗҫре ирттернӗскер пенси ҫулне ҫитсен те канлӗ ватлӑх ҫинчен тӗлленмен. Малтанхи пекех картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, гектарӗ-гектарӗпе курӑк акнӑ, сутмалӑх та пултӑр тесе ҫӗрулми туса илнӗ, килти ӗне-сурӑх валли ҫителӗклӗ апат хатӗрленӗ. Ҫакна пӗтӗмпех пӗчӗк трактор пулӑшнипе ӗлкӗрсе пынӑ. Тимӗр урхамахпа ӗҫлеме пуҫланӑранпа халӗ шӑпах 25 ҫул ҫитрӗ. Виктор Григорьевич тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем варринче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ахӑр самана тапхӑрӗнче ҫӗршыври ытти халӑх пекех патшалӑх пурлӑхне приватизацилес реформа ӑна та пырса тивнӗ. Ун чухне улшӑнусене пуҫаракансем кашни ваучершӑн икшер «Волга» ҫӑмӑл автомашина пама шантарнӑ. Анчах чылайӑшне улталаса шар кӑтартнӑ. Ваучерсене мӑшӑр калушпа улӑштаракан та чылай пулнӑ ун чухне. Виктор Григорьевича ӑнӑҫнӑ темелле, ҫак хутсемпе вӑл 25 лаша вӑйӗпе танлашакан трактор туяннӑ. Ваучер «Газпрома» хунӑ, 7 миллион пачӗҫ, ку как раз 7 миллион тунӑ упӑхтӑрта. Ҫавӑн ҫине ҫав укҫапа илтӗм. Упӑхтӑрта уже колхозра лашасем мӗн тунӑ, пӗтнӗ, мӗн сухалама питӗ йывӑр пулнӑ. Ман интерес пулнӑ ӑна мӗнле те пулин трактор илсе, ачасем ман пурте ялта, меня качча тухнӑ мӗн тунӑ, ӑсене пулӑшма тесе мана трактор кирлӗ пулнӑ. Ӑна илнӗ, прицепне илнӗ, культиваци плугсене веҫ вара илсе ачасемне, хамӑнне, халӑхӑнне кам килсе ыйтать, сухаласа пар, илсе килсе пар утӑ тесе веҫ турттарса панӑ. Мӗн пӗчӗкрен тӗрлӗ хатӗрпе аппаланма кӑмӑллаттӑмччӗ, тет нумай пулмасть 85 ҫулне паллӑ тунӑ Виктор Григорьев. Пӗчӗклех йывӑр ӗҫе кӳленме тивнӗ, ашшӗ вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ. Фронта тухса кайнӑ икӗ пиччӗшӗ те часах таврӑнайман. Ҫапах та Сталинградри хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, Берлина ҫитме пултарнӑ Тимук тетӗшӗ яла килнине халӗ те паянхи пек астӑвать. Ахӑртнех, унӑн парни, нимӗҫ велосипечӗ ача чунне техникӑпа аппаланма илӗртнӗ. Ҫак Тимук тете иккӗмӗш ача ӗнтӗ вӑл. Килнӗ чуне мӗне звон турӑҫ вовшӑт. Канаша лашапа кайса илтӗмӗр. Эп, эп тоже кайнӑ специально лаша мӗне. Канашран вара илсе килтӗмӗр япалисене пырса кӗнде мӗнӗсене, чемоданӗсене лаша ҫине хутӑмӑр. Вара ҫавӑнпа пӗрле ларса килтӗмӗр. Трофей ҫав велосипед илсе килнӗ. Интересный велосипед. Ободок ун йывӑҫран пулнӑ. Ӗлӗкех ун звонокӗсем илемлӗ пӗтӗм шӑлт тӗлне ялта яла ҫитсен мӗнле ҫам япала теҫ. Янка куня мӗнрен анас? Велосипед паша чӑнкӑртаттарса анать, ун звонокӗ те урӑхла-ҫке. А кунта веҫ ярмӑркка, шӑп ярмӑркка кунӗ ҫитнӗ у. Пӗрре вообще-то халӑх хай питӗ хаваслӑ-ҫке-ха. Вӑрҫӑран килнисене пурне те мӗн тӑваҫ-ҫке-ха сене? Ыр сӑмах сӑмахлаҫ, ыр, ыр пултӑр теҫ-ҫке-ха вообще-то. Виктор Григорьевич 50 ҫула яхӑн кино ӗҫне парӑннӑ. 2000-мӗш ҫулчченех ял халӑхне фильмсем кӑтартнӑ. Тӑрӑшулӑхӗпе ҫитӗнӗвӗсемшӗн чысланӑ медальсем тата типтерлӗн упранса юлнӑ кинопроектор халӗ кун ҫинчен аса илтереҫҫӗ. Сӑмах май, 1978 ҫулта туса кӑларнӑ хатӗр килте пуррине эпир ӳкерме киличчен ҫывӑх ҫыннисем те пӗлмен. Ӗҫе пӑрахни чылай пулать, анчах Виктор Григорьевич аллисем мӗн хыҫҫӑн мӗн сыпӑнтармаллине манман. Кино та ярса парӗччӗ, шел, пленкисем упранса юлман. Киноаппарат ку Украина текенни. Ку аппаратпа кино кӑтартма пӗтӗм ҫӗрте юранӑ, потому что он пленки ҫунман, креатив татнӑ шутлӑ. Ҫавӑнпа пӗтӗм псих помещенисенче кӑтартма юранӑ. Фермӑсенче, ферма пӳрчӗсенче, шкулсенче кӑтартаттӑмӑрччӗ. Икӗ бабиннӑ. Бабинный кун пысӑк. А халь кино ҫинче леш мӗне вуншар бабина пулать. А ку кун ҫинче икӗ бабина ҫеҫ. Икӗ ҫинче пӗр кино. Хӑй ӗмӗрне вӑл кино кӑтартас ӗҫе халаллама пултарассине тӗлленмен те. Район хаҫатӗнче киномеханика вӗрентни пирки пӗлтерӳ курсан шухӑш ҫуралнӑ. Ун чухне вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр тапхӑрта ҫичӗ класс пӗтернӗ ҫамрӑк Вӑрмарти промкомбинатра тӑрӑшнӑ. Темиҫе юлташӗпе пӗрле ҫав курссене яма ыйтнӑ. Пушкӑртри Пелепей хулинче киномеханике вӗренсе тухсан 1952 ҫулта ӗҫе вырнаҫнӑ. Вӑкӑрпа куҫнӑ, вӑкӑрпа даже улӑхтӑрта лаша та пулман. Пӗр ялтан тепӗр яла моторсене тивенӗ, аппаратурӑсене тивенӗ. Мӗн тунӑ и ялтан яла пан пӗр ялта, ыран тепӗр яла куҫнӑ, унта кӑтартнӑ. Кинона хамӑр кайса илнӗ-ҫке-ха. Колхоз лаша панӑ, ун ҫине ни тӑлӑп пулман. Бедно пурӑннӑ-ҫке-ха мӗне улӑхтӑрта. Фуфайкӑпа шанса шӑнса тӗнче мӗнле шӑнса вилмен пӗлмес. Просто тӗлӗнсе каймалла. Ҫуна пуҫне выртаттӑмӑр-ҫке и лашапа кайса илнӗ, кино лентине кайса илнӗ. Ял ҫыннисем кино сеансӗсене чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. 20 пус билет хакӗпе лавккара ҫӑкӑр туянма пулатчӗ. Ачасен билечӗ 5 пусчӗ, хӑшӗ-пӗри кино курнӑшӑн тӳлеме ҫӑмарта чиксе пыратчӗ, аса илет Виктор Григорьевич. Кино ӗҫӗ ӑна мӑшӑрӗпе Анна Николаевнӑпа паллаштарнӑ. Пӗрле ҫемье ҫаврӑннӑранпа кӑҫал 58 ҫул ҫитет. Уялта кино кӑтартнӑ. Кино кӑтартнӑ вӑхӑтра асӑм ҫамрӑксем ведь кинона юратаҫ, кӗрешен. Вот. Может быть, ҫампа та килӗштернӗ пуль кино курас тесе маларах. Кино курма каяс килнӗ-ха ӗнтӗ. Укҫи пулман. Кинона хам курас килнӗ, а ку кинона кайни пӗлеп те-ха. Вӑт ҫам ара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кунпа пӑртак калаҫкаласа, мӗн тукаласа кино хӑнӑхса кая пуҫларӑм пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Вара совсем кино кӑтартма та пултартӑм. Веҫ ҫам пек мӗн туса ҫам пек ӗҫлесе, пӗрле ӗҫлесе пурӑнтӑм. Ҫак таранччен тенӗ пекех почти ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑннӑ питӗ лайӑх. Иксӗмӗр вӑрҫман, мӗн туман. Пӗри пӗрин кинона каймаллаччӗ, килте ӗҫ пулма мӗн пур чухне вара мана хушса хӑваратчӗ, вара хӑйне хушаттӑмччӗ. Вӑт ҫавӑн пек ирттертӗмӗр ӗмӗр. Урӑх ниҫталла та ӗҫе те кайман, веҫ ҫав кинопа пурӑнтӑмӑр. Халь кӑмӑл туличчен телевизор курса вӑхӑт ирттерме пулать тет мӑшӑр. Ҫавах та сенкер экран ҫине ӗлӗкхи киносем тухсан шухӑшсем тепӗр хут ҫамрӑклӑха тавӑраҫҫӗ. Кино курма интересно. Ҫампа кӑтартнӑ ҫампа чупнӑ та. Это чья? Моя. Ну, зверобой, уже лучше. Индийский кино тесе мӗнле чупаттӑмӑрччӗ. Ӑна питӗ юратать. Ай, клуб тулли шыв. Малтан хура-шурӑ, сассӑр, кайран тӗрлӗ тӗслӗ, илемлӗ, документлӑ, ҫак хушӑра мӗн тӗрлӗ фильм кӑтартман пулӗ. Куҫса ҫӳрекен киноустановкӑпа та, ялта клуб туса лартсан унта та чылай вӑхӑт халӑха ку ӳнерпе паллаштарнӑ. Кино пулассине пӗлтерсе ял варринче афиша вырнаҫтарнӑ, радиопа пӗлтернӗ. Яваплӑ та пуҫаруллӑ киномеханике ахаль ҫынсем те, пуҫлӑхсем те хисепленӗ. Наташа хӗрӗ ашшӗ тӗслӗхӗпе хавхаланса культура ӗҫне суйласа илнӗ. Халӗ клуб ертӳҫинче тӑрӑшать. Ҫамрӑк чухне вара кино курма каясси хӑй пысӑк уяв пулнӑ. 90-мӗш классенче пирӗн каҫхине клуба ҫӳреме юраман. А эпир ӗнтӗ кино будкинчен те курма пултарнӑ. Курас килсен ӗнтӗ пире ӗнтӗ лайӑхрах пулнӑ. Ну, ӗнтӗ каламан, пире учительсем хушман клуба ҫӳреме каҫхине ӗнтӗ тухма юраман вӗт-ха. Виктор Григорьевичпа Анна Николаевна ачисемпе мӑнукӗсем ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнччӑр тесе ӗмӗрӗпе тӑрӑшнӑ. Шел пулин те, темиҫе ҫул каялла ашшӗ-амӑшӗ пысӑк хуйхӑ тӳссе ирттернӗ. Пӗртен-пӗр ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Икшер вӑкӑр тытаттӑмӑрччӗ, ӗне икшер усраттӑмӑрччӗ. Веҫ пӑртак укҫа пултӑр тесе ҫак строить туса вон халь кивелчӗҫ. Халь та пӗр ҫӗнетмелле. Ывӑл ҫук. Ывӑл пулнӑ пулсан веҫ тепӗр хут заново ҫӗнететчӗ-ха ӗнтӗ. Ну эпир халь ватӑлтӑмӑр ҫав. Мӗн тӑвас халь пит чупса ҫӳрейместпӗр ун пекех. Эпир ахаль нихҫан та ларса курман. Уйра ӗҫлеме каймалла, килте ӗҫлеме пире ахаль пӗртте нихҫан та лартса курман. Вӗсем хӑйсем те пӗрмай ӗҫленӗ, эпир ҫавна курса выльӑх нумай усранӑ. Пахча мӗнсене ҫумлӑ-мӑллӑ пулнӑ, сапмалла пулнӑ, пӗчӗккӗренех ӗнтӗ шыв туртнӑ, сапнӑ, ҫырмаран туртса. Пире пӗрте ӗҫсӗр лартман. Эпир халь те ӗнтӗ ҫавсене пример пирӗн тохҫан ҫын пынӑ. Халь ватӑлнӑ пулсан та пире веҫ ҫавӑн пекех пӑхса тӑраҫҫӗ, ҫавна турри, кӑна турри тесе. Сакӑр теҫетке хыҫа юлнине пӑхмасӑр Виктор Григорьевичпа Анна Николаевна алӑ усса ларма пултараймаҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче пахчара тӑрмашни усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Хӑйсем ҫитӗнтернӗ улма-ҫырла лавккарине ҫитейменни каламасӑрах паллӑ. Унсӑр пуҫне ҫумкурӑк ҫумлани шӑмшака та хускатма май парать. Ӗне тытма пӑрахни те икӗ-виҫӗ ҫул кӑна, апла пулин те сурӑх усрама хал ҫитет-ха мӑшӑрӑн. Ватлӑх ҫулӗсене тивӗҫлӗ кӗтсе илни, ҫывӑх тӑванӗсем юнашар пулни – ҫакӑ аслӑ ӑрури Григорьевсемшӗн пурнӑҫри чи пысӑк пархатар. Хаваслӑ ирттермелле, пӗр-пӗринпе вӑрҫмалла мар, туллашмалла мар. Йӗркеллӗ мӗн туса ирттерни ҫынна пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул пама пултарать. Так. Эрех ӗҫмелле мар, тавӑк туртмалла мар. Тавӑк вообще туртса курман хам ӗмӗрте те. Эрехе малтан ӗҫкеленӗ, а халь 30 ҫул уже, 35 ҫул ӗҫмест. Пӗр грамм сӑра та, эрех те. Ачасене веҫ качча парса авлантарса пӗтернӗ, пӗр грамм та ӗҫмен. Хамӑн миҫе юбилей пулнӑ, пӗр грамм та ӗҫмен. Хамӑра хамӑр питӗ лайӑх сыхласа пурӑнмалла. Вот мӗне йывӑр ӗҫсемех тумалла мар. Веҫ пӗрле ӗҫлесе ҫав пек ҫӑмӑлтарах пурнӑҫпа пурӑнса ирттерес шухӑш пур ман. Ӗҫлесе хавасланса пурӑннипе ӗмӗр тӑсӑлату. Пурӑнса ирттернӗ ҫулсен шучӗ мар, ҫын хӑйне миҫере пек туйни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа сире чунра яланах ҫамрӑк таса тур, нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кӑмӑл-сипетпе пурнӑҫ ӑс-хакӑлӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пултӑр. Асаилӳсемпе мар, шанӑҫпа кашни ҫӗнӗ куна кӗтсе илме вӑй-хӑват ҫиттӗр. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.